Czy wiecie, dlaczego ta światłość istnieje? Czy wiecie, dlaczego chór aniołów tutaj stoi? No to posłuchajcie, bracia moi. Może to było tak, może trochę inaczej, lecz mądry człowiek doszukuje się nie tylko znaczeń. On myśli, czuje i wiele rozumie. Więc przez chwilę popatrzcie w milczeniu, w zadumie. Co dobrego na wieczerze? Bardzo głodny jestem już. Mamy kaszę oraz rybę. Proszę siadaj, częstuj się. Gdzie jest reszta? Wszystko stygnie, oni zawsze spóźniają się. O, już idą. Są zmęczeni, daj im spokój, próżny trud. Ciągle świat się ciekawi. Są tak młodzi. Jest już późno. Pora spać. Posiedźmy jeszcze chwilę. Jak coś zagra, kocha grać. Pośpiewajmy, pogadajmy. Noc jest piękna, szkoda spać. Oj, nie dzisiaj. Jest tak cicho. Jakoś jasno. Dziwna noc. Trochę mnie ogarnął strach. Dziwna noc. Więc dobranoc, przyjaciele. Jutro ciężki czeka dzień. Jestem spokojny, to jest zdrowie, a więc śpimy. No już cicho. Wszyscy śpią. Na gadanie będzie czas. Narodził się
Wstańcie, pastuszkowie! Wielka to nowina! W stajni w Betlejem czeka Boża dziecina. Kto ty jesteś? Boję się. Czemu budzisz nas ze snu? Czemu tworzysz i przestraszasz? Jam archanioł, drodzy moi. Nie zamierzam trwożyć was. Droga długa i daleka jest przed wami, więc dlatego wstawać czas. Cicha noc. Dziwna noc. Nie klękajcie tu przede mną. Jam posłaniec Boży jest. Pan mnie wysłał do was dzisiaj, bym przekazał dobrą wieść. Wstańcie, bracia. Idźcie przeto do Betlejem. Tam stajenka skromna jest, w której dziecię cicho chwili. Wy oddajcie jemu cześć. Pokłon złóżcie, przywitajcie. Syna Boga powitajcie. My? Dlaczego? Boście prości, dobrzy ludzie, którzy znają życia smak. Idźcie proszę do stajenki. Powitajcie Boże dziecię, bo to dla was, moi drodzy, on pojawił się na świecie. Więc gdzie iść? Jak drogę znaleźć? On w Betlejem, w żłobie leży. Gwiazda drogę wskaże wam. Idźcie za nią, a niebawem ujrzycie światłość. To będzie Pan. No to w drogę, moi mili. W stajni przecież czeka Pan. Choć dzieciną jest w tej chwili, to już król i świata Pan. Dziękuję.
Ktoś nadchodzi. Chyba gwiazda wieczorna. To królowie przybywają, by powitać go jak wy, by pokłonić się do ziemi, oddać cześć i chwałę mu. Mędrzy świata monarch powie, gdzie śpiesznie dążycie. Powiedzcież nam trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w łonie nie ma tronu i berła nie dzierży. Wszak królami przecież są. Nie, nie trzeba, moi drodzy. Król jest jeden. Oto on. Jemu pokój się należy. Jemu chwała. Jemu tron. To my pokój mu oddamy. Wierność my już przysięgamy. Złotą mirę i kadzidło w darze ci składamy, aby rosła twoja siła po kres kresu wszystkich dni. Co wy na to? Czy tak było? Może tak, a może nie. Może trochę mi się śniło, trochę zmyślam, droczę się. Ale jedno wiem na pewno. Wiara cudem w życiu jest. Darem Bożym i ostoją, co z Jezusem rodzi się. Każdy może jej spróbować, każdy poczuć siłę jej. Tylko sercem trzeba patrzeć i rozumieć sercem swym. Niech wam Jezus towarzyszy w pracy, w domu, w smutku, w ciszy. Po to przyszedł na ten świat, by ułatwić życie nam, by być z nami powsze czasy i królować zawsze nam. Uczyć kochać i wybaczać. To był właśnie boski plan. Zaśpiewajcie, bracia, z nami, aby poczuć Bożą moc, bo kolęda jest jak promień, co uleczy każdy los.